Pasaule ar saspringtu uzmanību seko notikumu attīstībai Ukrainā kopš asins izliešanas otrdien, kad pret demonstrantiem Maidana laukumā tika pavērsti ieroči, nogalinot vismaz 88 cilvēkus. Tālākie pavērsieni ir bijuši strauji. Izsludināts jauns prezidenta pirmstermiņa vēlēšanas, nīstais Viktors Janukovičs pat labam kaut kur bēguļo. Maidana laukumā pēc vairāku dienu kaujām iestājies miers, tomēr šis miers var izrādīties mānīgs, jo vēl nekas nav beidzies. Visu šo nedēļu Kijevā tikai 1000 kilometru attālumā no Rīgas ir mūsu korespondents Andris Pupos un operators Girds Straustiņš. Tieši viņiem bija unikāla iespēja būt klāt Janukoviča rezidencē Kijevā, kad to paveta prezidenta apsardze. Kijeva, pilsētas sirds, 21. februāris. Ir izvesta armija, palikušas sadegušas mašīnas, nostiprināts Maidans. Cilvēki satīra protesta vietu. Kijevieši ziedo naudu upuru tuvinieku vajadzībām. Tomēr ir palicis viens cietoksnis, kur nostiprinājusies armija. Tā ir prezidenta pils. Ēka kalna galā, tieši pie Maidana laukuma. Там куча, блядь, чуваков с автоматами, и говорят, просто не подходите. Да, снайпера наши. Они имеют снайперов. Да, вон тебе самый лучший броник. Visdrošākais no revolucionāriem ir bijušais milicijas majors Pavlovs Kala, kurš kādreiz dienējis ANO misijā Austrumtimorā. Viņš viens pats lēnām tuvojas ar automātiem bruņotu armijnieku pozīcijām, lai pārliecinātu tos pamest Kijevu. Поскольку войска реально дезинформированы, пропаганда, контрпропаганда серьезно работает, поэтому я могу с ними разговаривать на одном языке, рассказывать о том, почему я, допустим, здесь нахожусь. Я не считаю для честных офицеров вообще моральным находиться в полиции, которая находится на службе дважды судимого криминального человека с криминальным прошлым. Он говорит, что ближе не подходить. То есть мы представляем для них угрозу даже на вербальном уровне. Вы откуда? Откуда, спрашиваю? Передайте генералу Коноплянику, что Скала ему передает привет. Коноплянику привет от Скалы. Так я ж хочу, вы же не подпускаете. Вы ему скажите, что я пришел с ним поговорить. Только тогда мне никто не говорил, что подходить нельзя. Тогда я разговаривал вот так вот лицом к лицу. У меня же нет оружия. Это уже милиция с народом. Вы поймите, что вы здесь стоите, фактически, вас использовали как пушечное мясо, вас продолжают использовать. Беркута уже улетели или как бы будут отстреливаться до последнего патрона. Majors ilgi sauc kādu parunāt. Zaldāt klausās ar akmens cietām sejām un neatbild. Viņi saprot, ka miljonu pilsētas Kijevas vidū palikuši vieni, bez atbalsta. Viņi ir pilnībā bruņoti ar automātiem un snaiperšautenēm. Beidzot iznāk ģenerālis. Izrādās no Ukrainas bruņoto spēku ģenerālštāba. День добрый, генерал. Ģenerālis slepus izstāst majoram savu plānu. Viņš pieprasa, lai revolucionāri izveido apsargātu koridoru, tā lai 120 Hersonas iekšlietu karaspēka kaujinieki varētu netraucēt pamest Kijevu. Citādi pielietošot ieročus, lai sev aizsargātu. Ребята, кто есть из самообороны старший? Срочно! Срочно! Старшего из самообороны! Срочно надо! Связь! ВВшники готовы уходить! Генерал готов выводить войска! Им необходимо коридор, и они будут ехать в Херсон! 120 человек! Они сказали, что здесь охранять им некого! Генерал попросил обеспечить коридор, чтобы выехать из этого города! Ierodas bijušais iekšlietu ministrs Jurijs Lucenko un nemiernieku militārists, Melnās Sotņas komandieris vārdā Žans. Не знаю, сейчас буду разбираться. Сейчас буду разбираться. Хорошо. Вот лидеры как бы службы безопасности Майдана, тоже познакомьтесь. Генерал Плахута. Генерал Плахута. То есть вот сейчас можно обсуждать маршруты, как сотни самообороны будут обеспечивать отход и тому подобное. То есть Чекайте. Генерал, ваши сейчас... Так перемовини не ведуться і ніхто так не робить. Окей. У мене люди стоять, у нього також люди. Окей. Але я вас попрошу, щоб не було ніяких провокацій в нашу сторону. У мене достатньо. Станете
мене достаньте загиблих військовослужбовців і стану військовослужбовців такий. Малейша провокація, малейша спічка, буде біда. Stundu vēlāk armija evakuējas. Šis ir vēsturisks brīdis. Tagad, kad prezidenta pili var staigāt, kas grib. Pēc sarunas ar opozīciju armija nolēmusi Janukoviču atstāt. Pēc armijas aiziešanas atklājas munīcijas krājums. Tās rīcībā bijušas kaujas granātas. 50 штук. А как вы знаете, что это запрещено? Вот смотрите. Запасное РВ. Надо ручное. Ее 13 привез. Да, он же не один ящик был, один остался, а еще два забрали. Prezidenta pils apkaimē atklājas izšauto ložu pēdas. Tepat arī izveidot piemiņas vietu bojāgājušajam maidanietim. Большой столб сквозное. Пуля зашла, пуля вышла. Вот рядышком столб, вот такой толстый металл, вот пробитый насквозь. Ребята были безоружные. Ребята безоружные. Маленькая кроха и нет жизни. Красивой жизни, молодой жизни. Нет прощения. И не будет прощения. Бог все видит. Tās dienas vakars izvēršas negaidīt dramatisks opozīcijas līderiem Vitālijam Kličko, Oļegam Ķahņebukam un Arsēniem Jaceņukam. Ja pirmie divi kaut ko centās bilst maidaniešiem, tad pēdējais vispār pie vārda netika. Lai pierādītu, ka opozīcionāri rīkojušies noziedzīgi, ļaujot prezidentam Viktoram Janukovičam izbraukt no valsts, caur pūlim pie skatuves izlikt divus vaļējus zārkus un centās ieņemt Maidana skatuvi. Cilvēki neapmierināti ar to, ka Vitālijs Kličko nav norēķinājies cilvēkiem. Viņi vēl viņam atbildību par to, kādēļ viņš ļaus prezidentam Janukovičam valdīt vēl līdz nākamā gada septembrim. Arī Ukrainas izcilākais izmeklējošais žurnālists Dmitro Gnaps uzskata, ka opozīcija nav pelnījusi nokļūt pie varas. Нужно понимать, что большинство людей, которые протестуют сегодня на Майдане в Киеве и которые выходят на Майданы в других городах Украины, большинство этих людей не очень поддерживает оппозиционных лидеров. Большинство этих людей ненавидит власть за коррупцию, за воровство, за убийство. Но при этом люди очень разочарованы лидерами оппозиции. И они просто понимают, что им приходится терпеть лидеров оппозиции, поскольку других лидеров у них нет. Я могу сказать просто как журналист, что то, что мы видим сейчас в Украине, это настоящее создание гражданского общества. Очень тяжелое. Это общество рождается в больших муках, оно рождается с кровью. Ukraiņus vieglas dienas negaida. Ir reāls iespējas, ka no valsts sašķelsies krieviskie dienvidu austrumu apgabali, kur noslēpies prezidents Janukovičs. Kīvā vēl ekonomisko krīzi nejūt. Tomēr agri vai vēl sāksies jau tā nepārāk lielo algu apcirpšana un atlaišanas. Daudz ukraiņu saprot, ka ne Eiropa, ne valūtas fonds viņiem neko par brīvu nedos. Tomēr cer, ka nebūs vairs tā kā līdz šim, kad katram sev cienošam uzņēmējam pusi ienākumu jādod prezidenta ģimenei par tiesībām strādāt.